Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Sampun tiang pelungguh sami terimaq pengajian baruq niki nggih. Karing tiang pelungguh sami, ya amalan doang. Lamun amalan jaq, insyaallah termasuk tiang pelungguh sami eleq dalem sopoq hadis Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napi base Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Kullu ummati yadkhulunal jannata illa man aba." Wa qila, "Wa man ya'ba ya Rasulullah?" Qal, "Man ata'ani dakhalal jannah, wa man asani faqad aba." Au kama qala alaihi salatu wassalam. Ampure sami jemaah bini laki yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuan Guru saq baruq niki jaq maraq basen senada baruq niki nggih, ye bedoe kelebihan. Lamun tiang jaq kekurangan doang bedoe. Niki nggih. Lamun Tuan Guru saq baruq niki jaq putiq kuning ngeloneng. Lamun tiang jaq bereng cenyeleng. Pade enten eng-eng laguq beliau niki jaq siq gagah niki nggih. Laguq araq berangan inaq-inaq niki kire-kire leq Tuan Guru saq baruq niki? Araq. Maksud tiang laguq niki nggih. Mungkin araq pelungguh sami saq berangen jari mentoaq. Mase berangen jari sebiniqan kire-kire niki nggih. Pelungguh sami jaq ndeqn wajar niki jaq nggih. Ndeqn wajar. Sai endeng base niki nggih. Laguq silaq mangkin taoq ndeq tetican leq dunie, lemaq leq akhirat, sesolahan niki. Amin ya rabbal alamin. Subhanahu wa ta'ala. Laguq lamun bedoe bije jaq silaq bae. Araq bedoe bije? Semel tawaran kire-kire? Yang semel niki nggih. Lamun sahabat jaq ye entan niki nggih. Mun tawaran bije. Sampe-sampe laeq araq sopoq dengan nine mun tawaran diriq ojok Rasulullah. Coba mudah-mudahan saq araq jemaah niki lemaq laguq ndeq mangkin jaq. Nggih, saq lingsir-lingsir niki kebetulan bebalu misal niki nggih. Muaraq Tuan Guru nyampean. Laguq adeq saq kire-kire anu siq pelungguh sami endah. Adeq Tuan Guru saq nyampean niki saq toaq-toaq no endah masih. Nggih, ndeq saq bajang. Jaq ndeq semel pelungguh sami niki nggih. Ye entan sopoq dengan nine laeq, eleq zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mun tawaran diriq. "Ya Rasulullah, kayun mele tiang," base. Laguq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ndeqn nolak secare langsung. Napi base, "Ondot juluq," base Rasulullah. Sang araq badeq sahabat-sahabat saq kayun base niki nggih. Tetakenan siq Rasulullah ojok sahabat-sahabat. Ternyate araq sahabat saq kayun, ye tetican siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. No entan dengan, lamun melet ojok saq solah, ye tande tiang pelungguh sami niki ndeq kanggo lile-lile eleq pegawean-pegawean saq solah jaq, harus tiang pelungguh sami niki keteh lile niki. Ndeq kanggo lile-lile leq pegawean saq solah. Ye kembe jangkem ndeq bejilbab side? Ndeq semel teparan hajah laun muni. Kembe jangkem ndeq bekecopong side, ring teketuan? Au, iye uni tekene uni, teparan te lalo tundang zikir, mudah bekecepeng-copong uni. Ndeq kanggo niki nggih, harus tiang pelungguh sami niki keteh lile niki lamun leq pegawean-pegawean saq solah. Adeq saq kenaq kejarian tiang pelungguh sami. Marantan sahabiah saq baruq niki, dengan nine saq baruq niki, nenten arti niki ndeq naraq lile. Sampe-sampe tajum isiq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dengan nine saq baruq niki, dengan nine saq luar biase, basen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. No, ye entan niki nggih. Alhamdulillah, leq kesempatan semangkinan niki sering tetep tiang pelungguh sami pirengan masalah-masalah salat berjamaah atau fadhailiyah sembahyang berjamaah. Sebalik niki, basen ulama, "Wa man tahawana bis salawatil khamsi fil jama'ati, aqabahu Allahu ta'ala bi tsintai asyrata khaslatan." Basen ulama, napi basen ulama? Sai-sai saq remehan sembahyang berjamaah, basen niki nggih. Ah, aku jaq ndeq ke sembahyang berjamaah, aneh masih juaq anu sunat, basen niki nggih. Termasuk dengan saq ngeremehan. Aku jaq abot lalo sembahyang berjamaah, basen. Sah anti majaq sembahyang mesaq-mesaq masih sah, basen. Abot keluar aneh uni. Niki dengan saq ngeremehan. Bede dengan saq kembe aran niki, dengan saq ndeq uwah ngeremehan. Niki nggih, araq kesibukan sehingge ndeqen mauq gaweq sembahyang berjemaah, nenten niki termasuk dengan saq ngeremehan. Ie ampoq pendaq aku ngaji, base. Kembeqe? Sengaqan ie doang tebahas tentang masalah kelebihan sembahyang berjemaah. Enggaq-enggaq doang tebahas aku ni, mukene kedemen lalo ape aku sembahyang berjemaah uni. Nah, niki dengan saq kembe, dengan saq ngeremehang. Beleq pahale tiang pelungguh sami niki sembahyang berjemaah, laguq semenoan juaq lamun miaq remehan sembahyang berjemaah, dait mele sembahyang berjemaah niki, tiang pelungguh sami niki basen ulama, yam tesiksaq isiq 12 macem siksaan leq Allah Taala. Nauzubillah min dzalik. Nauzubillah min dzalik. Arti napi niki, adin saq tiang pelungguh sami niki rajin, terlebih-lebih saq wah lingsir niki nggih, tiang pelungguh sami niki adin saq ie gamaq jalan mauq ride Neneq leq sise-sise umur tiang pelungguh sami niki. Amin ya rabbal alamin. Besa pertame basen ulama, salasatun fid dunya, salasatun indal maut, salasatun fil qabri, salasatun yaumal qiyamah. Basen ulama niki nggih, telu macem siksaan niki tiang pelungguh sami yaq tetican siq Allah Taala leq dunie. Telu macem malik yaq tetican waktu tiang pelungguh sami niki yaq tecabut nyawe. Telu macem malik tiang pelungguh sami niki sewaktu leq dalem kubur. Telu macem malik yaq tetican siksaan siq Allah Taala lemaq leq jelo kiamat, lamun dengan saq girang remehan sembahyang berjamaah. Sai-sai endah basen ulama, saq kayun mesang mayit lemaq, jenazah niki mesang, ndeqen berat tepungguq lemaq niki nggih. Niki tolangan doang laguq masih ka berat mayit. Napi sebab niki? Sengaqan ie abot sekat entewis demen dengah dengan ngebang. Niki nggih. Ie saq sebut niki nggih, lamun kanti abot tewis dengan ngebang sadu bae, bareh juluq, bareh juluq jangke kamar dengan. Lemaq yen berat mayit niki. Nauzubillah min dzalik. Wah kurus. Karing tolang keisi nyeleket sekecu dari tolang masih. Laguq la ilaha illallah. Keberat, kala-kala dengan semokoh keberat mayit. Ye siq tandoq niki berarti dengan nike basen ulama, ye berat gaweq perintah Allah Ta'ala. Terutame saran sembahyang. Niki nggih tiang pelungguh sami jagaq sembahyang saq lime waktu niki. Basen ulama endah, sai-sai saq ndeq kayun tedait isiq seteruk. Araq kayun? Niki nggih. Lamun kayun ndeq tedait isiq penyakit seteruk, basen salaq sopoq amalan niki leq Syekh Hasan Masyar, napi amalan niki basen tuwis waktu dengan saq kene qad qamatis shalah, ye taoq tuwis, taoq buteng, basen umaq timur niki nggih. Taoq nganjeng, kene niki nggih. Tiang pelungguh sami taoq nganjeng waktu dengan kene qad qamatis shalah. Napi yaq bace lah dari nike? Napi yaq bace kire-kire? Aqamahallahu wa adamaha ma damatis samawati wal ardu wa ja'alani min salihi ahliha. Ye yaq bace niki lamun dengan waktu saq qamat sampe leq qad qamatis shalatu, qad qamatis shalah, niki tiang pelungguh sami langsung nganjeng. Bace saq baruq niki nggih, apal kire-kire? Ndeqman apal. Coba lagu Sasak jage biru-biru ntih senapal. Lamun niki jadu, adeq saq tetican pahale, adeq saq tetican rahmat siq Neneq masih ndeqman teapal. Laguq adeng-adeng. Adeng-adeng niki nggih, apalah, mangkin demen sampe gedeng pelungguh sami niki nggih ketuan bije-bije ke sekolah niki. Nggih, ketuan. Tati, ape jaq unin doen dengan demen iqamat, ape tebace base. Insyaallah bije-bije ke sekolah, terlebih-lebih saq nyantri jaq mun apal doang doe sebaruq niki nggih. Ye tunasin niki jaq la ilaha illallah, lain-lain doang mun tunasin. Niki nggih jok bije jarin tiang pelungguh sami. Nah, mbe saq basen ulama, telu macem siksaan saq eleq dunie niki, basen niki nggih, fa innahu turfa'ul barakata min kasbihi wa rizqihi. Basen ulama, pertame, dengan saq girang ngeremehang sembahyang saq lime waktu ndeqn mele gaweq secare berjemaah abot. Enggaq-enggaq taon sembahyang berjemaah, niki nggih pas nileq sembahyang Hari Raye Idul Adha kance Hari Raye Idul Fitri. Enggaq taon sembahyang berjemaah, taon tae ojok masjid. Wah, seno jaq, abot. Tiang pun base ulama niki nggih. Napi basen ulama, dendeq bae tae jok masjid, enggaq-enggaq taon tae jok masjid, lemaq wah saq jari mayit base. Niki nggih, araq dengan ndeqn wah tae jok masjid, taon tae jok masjid wah saq jari mayit. Enggaq taon mentelah leq masjid niki nggih, wah saq jari mayit doang. Seumur-umur ndeqn wah bae taon aran icaq masjid. Laguq dendeq noh icaq-icaq no ndeqn lamun kalau jok masjid mun genjah, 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 nuntun terus. Artin taek jok masjid gaweq sembahyang saq lime waktu. Mudah-mudahan niki nggih tiang pelungguh sami niki. Nah, pertame basen ulama, ye pertame niki nggih, yang tecabut, yang tetangkat, tepetelang segale ruen keberkahan eleq usahe-usahe tiang pelungguh sami. Napi-napi yang usahean ndeqn araq keberkatan tan ie tetican siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, lamun tiang pelungguh sami niki abot, lamun tiang pelungguh sami niki remehan sembahyang berjemaah. La ilaha illallah. Niki nggih, bedoe melo meram, napi aran niki? Bedoe bangket, nowong, merampek, ndaq araq keberkatan niki. Lamun meremehan sembahyang berjemaah. Jari pedagang, kelemaq-lemaq. Nah, ie wah tande niki nggih, ndeqn araq keberkatan leq usahe niki, apabile usahe niki ie beng tiang pelungguh sami, ie jarian tiang pelungguh sami niki lalai leq perintah Allah Taala. Alhamdulillah, lueq jaq rezeki nani base niki nggih. Lueq rezeki nani wah saq jari pemulung. Napi base niki? Gembel. Napi araq niki? Pemulung? Nggih. Jari rosokan niki nggih. Wah saq berusahe leq rosokan niki, alhamdulillah, lueq rezeki mangkin base. Teketuan, teketuan terus. Laguq ie bae uni ndeq wah mauq sembahyang berjemaah base. Tanduk niki nggih, usahe saq ndeq naraq keberkatan dan tetican side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mule rajin sembahyang berjemaah, makan-makan merampek, ilit merampek, sampai ninggas merampek, ndeq wah malik taek sembahyang berjemaah, wah tetangge wah cabut keberkahan side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi sebab? Gara-gara saq remehan sembahyang berjamaah. Niki salah sopoq sebab, niki nggih, salah sopoq sebab yang tecabut keberkatan eleq usahe tiang pelungguh sami niki apabila remehan sembahyang berjamaah. Lueq masih penyebab-penyebab selain niki nggih, lueq penyebab-penyebab selain. Terus saq kedue, basen ulama, napi basen ulama, wa rizqihi, ande tetican tiang pelungguh sami niki rezeki siq Allah Ta'ala, rezeki niki ndeq berkah. Wah telang keberkatan eleq rezeki saq tetican tiang pelungguh sami siq Allah Ta'ala. Teteping anak jari, anak jari ndeq niniq dengah uni. Tesuruh pacu sekolah, ndeq niniq, macem lening-lening jaq montor. Astagfirullahalazim. Salah sopoq wah sebab niki nggih, sengaq saq tiang pelungguh sami jaoq eleq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki nggih, saq kedue, wala yuqbalu minhu sairu amalihi. Dengan saq remehan sembahyang berjamaah, lemaq eleq akhirat niki ndeq teterimaq segale ruen amal-amalan selain niki nggih. Araq niki kire-kire sampe-sampe sopoq ulama, sopoq sahabat laeq, Sayyidina Ibnu Abbas teketuan niki nggih. Berembe menurut pelungguh, ya Ibnu Abbas, base, ande naraq dengan saq sembahyang malem, sembahyang sunat malem maksud niki nggih, sembahyang sunat malem, sembahyang napi aran niki saq fardu, pisin gawean, puase malik endah, terus berhaji malik endah, napi malik endah, bezakat malik endah, cume laguq nie ndeq girang sembahyang Jumat, kance ndeq girang berjemaah, berembe base, yan celake base Sayyidina Abu Abbas. Yan celake. Naudzubillahi min dzalik. Adeq saq selamat tiang pelungguh sami niki dawek niki nggih, yaq girang-girang, yaq demen-demen, yaq senang-senang tiang pelungguh sami niki gaweq sembahyang berjemaah. Wa yunza'u simal khair min wajhihi. Basen ulama endah, dengan saq girang remehan sembahyang berjemaah niki base tecabut ruen tande-tande saq solah eleq mue niki. Napi aran niki kosem. Ndeq naraq ruen cahaye-cahaye saq kecut-kecut niki nggih. Sehingge laeq leq Mekah niki araq sopoq syekh niki nggih, beliau niki dengan pereng. Laguq ndeq linduh girang berjemaah niki sebab niki nggih bereng lutung. Sebereng-bereng tiang masih berengan syekh niki. Bereng kutuq wah niki nggih. Kebereng. Nah, Sayyidina Bilal, Sayyidina Bilal masih ten bereng ceng lutung letak niki nggih. Laguq la ilaha illallah, isiq demen pedasan syekh niki. Napi sebab? Padahal lamun tiang pelungguh sami niki jauh dari angen tiaq serioq-serioq niki nggih. Napi sebab siq bereng? Isiq letak. Laguq ternyate niki cahaye kebaikan. Cahaye saq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, ie tekoloqan niki gare-gare kembe, gare-gare syekh niki ie kuat bace solawat, ie kuat beristighfar, ie kuat sembahyang syekh niki. Ie ampun demen doang serioqn, timaq-timaq jaq bereng. Kadang-kadang niki laun ie putiq, solah ruen, laguq ndeq demen serioqn. Napi sebab? Sengaq pegawean ndeq kenaq. Naudzubillahi min dzalik. Wa yakunu baghidan fi qulubin nas. Saq ketelu. Niki basen ulama, dengan saq remehan sembahyang berjemaah niki, Allah Ta'ala yan tinaq selapuq dengan niki jari meriq ojok nie. Nun tejarian side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala, Lamun tiang pelungguh sami niki kembe, lamun girang remehan sembahyang berjamaah, wa yakunu baghidan indan nas. Selapuq dengan lain niki jari meriq ojok nie. Ndeqn tedemenan isiq dengan. Niki lamun dengan saq girang remehan sembahyang berjamaah. Wa amma allati indal maut. Lamun anu niki jaq waktu saq ninggal dunie, napi niki ruen siksaan yang tijang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan saq girang remehan sembahyang berjamaah niki, fatuqbadu ruhuhu atsyana ja'ian wa yashtaddu ruhuhu. Nah, bahasa ulama. Lemaq lamun ie ninggal dunie dengan saq girang remehan sembahyang berjamaah niki, yang sugul roh niki, roh sugul, nyawe sugul dalam keadaan haus, melet nginem. Niki kemelet nginem panas awak. Waktu saq ninggal dunie melet nginem. Malik ja'ian, dalam keadaan lapar. Lapah, hasaq tutuq waktu saq ie ninggal dunie. Wah melet nginem lapah malik endah. Malik napi basen ulama, wa yashtaddu ruhuhu. Niki nggih, saq ketelun basen ulama, sulit kena sugul roh lemaq niki. Ie telelah dengan niki nggih, dengan saq ie sugul, sulit sugul roh niki termasuk salah sopoq sebab niki dengan sulit sugul roh niki apabila remehan sembahyang berjemaah. Jam pire wah niki, Bang? Jam pire? Tutuq. Karing sekecap doang niki. Wa amma allati fil qabri, saq leq kubur, lemaq niki nggih, fa mas'alatu Munkarin wa Nakirin. Lemaq dalem kubur, dengan niki ndeq tao jawab malaikat Mungkar Nakir. Saq dalem kubur, telu dalem kubur niki nggih, ndeq tao jawab malaikat Mungkar Nakir, wa dzulmatul qabri. Malik lemaq endah kubur niki yang jari peteng dendeng. Yang gelap, yang peteng kubur niki, ndeq tao ie serminan napi-napi. Mbe demenan pelungguh sami kire-kire saq tenang atao saq peteng? Mun jari penganten jaq. Mbe demenan kire-kire? Saq tenang. Saq tenang, waduh semel anu jaq tenang-tenang niki. Wa zulmatul qabri wa dhiquhu. Niki nggih, pertame ndeq tao jawab malaikat Mungkar Nakir dalem kubur, malik kedue kubur niki yang peteng dendeng, lemaq kubur malik saq ketelu niki yang sempit kubur niki, yang sempit kubur. Naudzubillah min zalik, gare-gare ndeq wah gawe sembahyang berjamaah. Sebalik niki mafhum mukhalafah, ile qaul ulama niki, jari niki nggih, selapuq saq baruq niki areqang kebalikan. Niki nggih, lamun girang sembahyang berjamaah, berarti lemaq mudah, gampang, ie jawab malaikat Mungkar Nakir. Lamun girang sembahyang berjamaah, lemaq kubur niki yang menah tandur. Lemaq lamun girang sembahyang berjamaah, tiang pelungguh sami niki lemaq kubur yang tepeluas siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rue doang. Niki nggih, rue doang karam kubur niki. Rue doang sempit ruang kubur niki, laguq lamun girang sembahyang berjamaah jaq, yang luas kubur niki nggih. Pire jari tepeluas siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala? 70 haste. Ie kepeleq niki nggih, 70 haste, 70 zira. Lain ie kembe aran niki, tepeluas siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, lamun tiang pelungguh sami niki girang sembahyang berjamaah. Amin ya rabbal. Wa amma allati fil qiyamah, lemaq leq jelo kiamat, jaq napi ruen niki? Fa syiddatu hisabihi. Lemaq leq jelo kiamat, sulit hisab lemaq leq jelo kiamat, berat hisab lemaq leq jelo kiamat. Selapuq teketuan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, paling kocet-kocet masih teketuan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq lamun tiang pelungguh sami niki girang sembahyang berjemaah jaq, sekocet-kocet yang teketuan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, tamu aneh surge aneh. Becat-becat niki nggih aran hisaban yasira. Amin, dengan ya mudah dan tehisab siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, becat tesuruq tame ojok dalem surge siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sai niki termasuk salah sopoq dengan saq girang sembahyang berjemaah. Niki nggih. Wa ghadabur Rabbi alaih. Lemaq leq akhirat, dengan niki yang temeriq, yang temenggahin siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeqn tekayunan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeqn tedemen dengan saq ndeq kirang sembahyang berjemaah. Arti lamun tiang pelungguh sami niki kayun tetican rahmat siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala leq akhirat, jari dengan saq tedemen siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, niki nggih tiang pelungguh sami niki rajin-rajin girang-girang gawe sembahyang berjemaah. Niki nggih. Terus saq terakhir, napi basen ulama niki, wa uqubatullahi ta'ala finnar. Dengan saq girang ndeqn mele gawe sembahyang berjemaah, abot sembahyang berjemaah, bahkan meremehang sembahyang berjemaah, base niki nggih ulama, lemaq ian terimaq ruen sikse dalem neraka. Nauzubillah. Nauzubillah min dzalik. Nike ruen. Pire jari seniat tesiksa dengan saq remehang sembahyang berjemaah? Araq 12. Lamun ie mangkin suruq sebut sekeq-sekeq lupaq aku. Enggaq mun inget penganten, sambil temenan penganten peteng atau tenang niki nggih. Enggaq anu maunya niki, sebaruq niki selapuqan niki, mudah-mudahan laguq saq tetican keberkatan siq Deside Allah. Amin, amin. Subhanahu wa Ta'ala, tetican berkat ilmu-ilmu saq tiang pelungguh sami niki terimaq leq para tuan guru, para alim ulama. Amin, amin, ya rabbal alamin. Mudah-mudahan napi saq tiang sampeang niki araq manfaat, araq faedah leq rage tiang pelungguh sami. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami tekican keberkatan irup siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hadanallahu wa iyyakum ila ma fihi salah wa mardatullahi rabbil alamin. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.